วัสดีกันอีกครั้งค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับทีมของ BuddyGo นะคะนี่น้องหมีแบบว่าบังเอิญเดินมาชนพอดีนะคะก็เลยมาขอสัมภาษณ์หน่อยถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยฟังชื่อคุ้นๆเพราะว่าน้องหมีเนี่ยสัมภาษณ์ในรายการ Startupwit เทปที่2ค่ะ BuddyGo ประเดิมนะคะทีนี้เราก็มาเจอทั้งท่าน CEO และท่าน CMO นะคะคุณแบงค์แล้วก็คุณทีเราก็เลยอยากจะรู้เรื่องราวของความจริงของสตาร์ทอัพค่ะว่าหลังจากที่สัมภาษณ์ไปแล้วตอนนั้นยังเป็นน้องใหม่เลยเปิดใช้มีให้บริการมา7เดือนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ3เดือนนะคะหรือว่าประมาณเขาเรียกว่าอะไรไตรมาสนึงประมาณนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ BuddyGo มั้งเอ่ยครับผมก็เราก็ได้เข้าไปประกวดของงาน edtech Accelerate Batch 5ใช่ไหมครับแล้วก็ได้เข้ารอบเป็น Finalist 26 ทีมสุดท้ายครับเพื่อไปพิชเข้า10ทีมสุดท้ายแต่ว่าเราก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนั้นนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือเป็นโครงการ NSP Fair หรือย่อมาจาก Northern Startup Pitching นะครับที่เพิ่งผ่านมานี่เองที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็ได้รับรางวัลที่2ครับผมเป็นแบบว่าสายประกวดนะคะเนี่ยที่ผ่านมา3เดือนเนาะedtech Accelerate Batch 5เนี่ยต้องโฆษณานิดนึงว่ามีผู้เข้าแข่งขันประมาณ500ทีมเพราะนั้นจาก500เนี่ยไปได้ถึง26ทีมสุดท้ายนี่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับ BuddyGo นะคะแล้วก็ส่วนการแข่งขันในประเภท Northern Startup Pitching Challenge ได้ที่2นี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเป็นในโซนของภาคเหนือเนี่ย BuddyGo นี่มาน่าจะเป็นอันดับ1อันดับ2นะสตาร์ทอัพในภาคเหนือน้องหมีก็พูดกันไปไม่ขนาดนั้นครับแหมดีใจวันนี้ว่าบ้านเราดีกว่าแบบถ้าจะผูไปจับฉลากได้ไม่ใช่แล้วเป็นไงบ้างคะที่บอกว่าตอนนี้เริ่มมีอย่างธุรกิจเนี่ยตอนนี้สเกลอัพไปขนาดไหนแล้วคะคือต้องบอกว่าของเรายังเป็นวุ้นเป็นน้องใหม่ตั้งไข่คือมันคือสตาร์ทอัพเนาะเรายังไม่ถึงขั้นสเกลเราเป็นคือเหมือนตามที่คอนเซ็ปต์เขาว่าไว้นะคือเราเป็นช่วงเวลาหนึ่งอ่ะที่ลองผิดลองถูกดูครับเดิมทีอ่ะเราเป็นการเปรียบเทียบรถเช่าราคาผู้ประกอบการอะไรเงี้ยและทางลูกค้าก็เลือกเอาแล้วกันนะเราเป็นแค่ตัวกลางทีนี้พอได้ไปประกวดเนี่ยเราก็เรียนรู้หลายๆอย่างว่าการที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนั้นเนี่ยพูดง่ายคือถ้าเราไม่ได้ศึกษามาอย่างดีเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนี่ยมันจะยากละเราก็ควรจะเตรียมตัวแล้วก็เขาเรียกว่าทดสอบ validate ไอเดียไปดีๆก่อนที่เราจะไปถึงตั้งเป้าหมายของเราเนาะคอนเซ็ปต์ของเราคือว่าพอเราเรียนรู้จากedtech Accelerate แล้วเนี่ยเราก็กลับมาทำกันบ้านเราก็เปลี่ยนเยอะเลยครับจากเดิมเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยเราไอเดียเราอ่ะมันไม่ได้แบบว้าวหรือว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นใหม่อะไรขนาดนั้นฉะนั้นเราก็เลยว่าของเรามันมีข้อผิดพลาดอะไรอันดับแรกคือเรื่องของการ scale up อันเนี้ยเราค่อนข้างจะทำลำบากเพราะว่าเราไปโคกับทางผู้ประกอบการร้านเช่ารถในท้องถิ่นซึ่งมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่เมืองท่องเที่ยวแล้วก็เลยกับที่โอเคเรามาวางแผนใหม่เราอาจจะนะฮะว่าเอารถบ้านเข้ามาด้วยแล้วก็หรือกลุ่มของไกด์ทัวร์อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยแต่ว่าสเตจแรกก็อาจจะยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็วางแผนไว้อันดับที่2คือเรื่องของเนี่ย business model ว่าจากเดิมเนี่ยเราเป็นการเขาเรียกว่าเอาตลาดของ end user เลยตอนนี้เรากลายเป็นว่าถ้าจะเรื่องของพูดถึงเรื่องsustain เนี่ยเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเราจะโคกับทาง corporate ด้วยหรือว่าทางผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมพูดง่ายๆคือเดิมเนี่ยเราเอานักท่องเที่ยวโดยตรงตอนนี้เราขอเอาทางไปโคกับทางโรงแรมด้วยทางบริษัททัวร์ด้วยซึ่งเขามีลูกค้า end user ที่เช่ารถอยู่แล้วแล้วตอนนี้เราโคกับทางสายการบินด้วยนะใช่ครับคือเป็นสายการบินของไทยสมายซึ่งเราก็ทำโปรโมชั่นทางของจากกรุงเทพนะครับหรือว่าที่ไหนเนี่ยมาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็สามารถนำส่วนลดเนี่ยมาเป็นส่วนลดสำหรับเช่ารถกับ BuddyGo ได้รวมถึงของเชียงรายด้วยตอนนี้2จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายอันนี้เป็นสปอนเซอร์นะคะเสียง เราพูดถึงเนี่ยไทยสมายบินผ่านหน้าต่างพอดีนะคะเป็นโทรมาเลยนี่เมื่อกี้
คุยกับคุณแบงค์กุลทีนอกรอบเนี่ยเราก็พูดกันถึงว่าใน3 เดือนที่ผ่านมาการแข่งขันเริ่มจะดุเดือดขึ้นใช่ไหมคะเกิดอะไรขึ้นคะคือธุรกิจรถเช่าเดิมมันรุนแรงอยู่แล้วล่ะเราก็รู้ดีว่ามีธุรกิจมากเหลือเกินไอเนี้ยมันเพิ่งแค่3 เดือนเองนะฮะมีธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับรถเช่าเนี่ยผุดขึ้นมาแบบเรามองว่ามันเยอะนะในสายตาเราแม้มันจะเป็นแค่หลักหน่วยอะไรเงี้ยแต่มันก็เยอะมันก็จะมีไดรฟ์เมทที่เรารู้อยู่แล้วว่าBuddyGoก็มีคู่แข่งในส่วนของที่ทำรถเช่าคล้ายๆกันนี่แหละก็เป็นไดรฟ์เมทเนาะที่เป็นรถบ้านที่เช่าแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งคือไดรฟ์ฮับที่เอารถทางเหมือนเราเลยนะผู้ประกอบการแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเป็นฮับคาร์ที่คล้ายๆกับซิปคาร์ของอเมริกาที่เอารถที่จอดไว้ในเมืองนะฮะเวลาเราทำงานอยู่เขาก็สามารถเอารถไปใช้เป็นชั่วโมงได้เช่าเวลาชั่วโมงก็รู้สึกว่ามีคู่แข่งผุดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะก็จากเดิมที่เราดูแค่ว่ามีประมาณ2 เจ้าเนาะที่ทำเกี่ยวกับเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยตอนนี้กลายมาเป็น4 คู่แข่งแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าอนาคตเนี่ยพูดกันตรงๆว่าจะมีมากขึ้นกว่านี้อันนี้ยังไม่นับรวมทาง Grab Uber อะไรพวกนี้นะใช่ซึ่งอันนี้ก็โอ้โหแต่มันยิ่งมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นหมายความว่าตลาดนี้มีศักยภาพมากขึ้นแน่นอนแน่นอนเราก็เลยมองว่าการที่เราจับมือกับทางผู้ประกอบการเองเนี่ยกับทางโรงแรมสายการบินหรือแม้กระทั่งกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเราคิดว่าเราค่อนข้างจะสร้างความยั่งยืนให้กับBuddyGoเองได้เพราะว่าการที่เราไปเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับเขาเนี่ยมันจะทำให้ value ของทั้ง2 ฝ่ายเพิ่มขึ้นคือมันวินทั้งคู่เพราะว่า end user จริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมือนขาจรนะฮะเช่าแล้วก็ไปแต่การที่เรามีสร้าง value ให้กับ corporate ด้วยกันเนี่ยมันจะเพิ่ม value และเพิ่มความยั่งยืนนี่เรามองแบบนี้นะว่าเราน่าจะไปในแนวทางนี้ด้วยเป็นหลักก่อนเพื่อให้ทางเราสามารถจะรัน business ตรงนี้ได้ค่ะเห็นคุณแบงค์บอกเลยว่าแต่เดิมเนี่ยเราเข้าเว็บไซต์ของ BuddyGo เนี่ยเราจะเห็นตารางใช่ไหมคะว่ารถเนี่ยสมมติเราจะจองประเภท Vios อันไหนถูกอันไหนแพงใช่ไหมแต่ตอนนี้เราการันตีแน่นอนว่าถ้าเข้าไปปุ๊บเราจะหาตัวเลือกที่ดีที่สุดให้แล้วคุณได้รถประเภทนั้นแน่เช่นอยากจะเช่าอะไรดี Camry Camry ได้ครับก็คืออย่างสมมติอยากเช่า Camry ใส่วันเวลาสถานที่แล้วเข้ามาใน BuddyGo เลยครับแล้วเราจะเลือกคัดสรรรถที่ได้ราคาถูกแล้วก็การบริการที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวได้เลยค่ะซึ่งตัวนี้นะเรามองว่ามันยังเวิร์กอยู่เราก็ลองพิสูจน์มาระดับหนึ่งแล้วว่ามันโอเคนะซึ่งเราก็ไม่ได้การันตีว่า business model เนี้ยเขาเรียกว่า on demand service เนาะตามความต้องการของลูกค้าเลยว่ามันจะยั่งยืนหรืออะไรแต่ว่าเรามองว่าตอนนี้ณจังหวะเวลาเนี้ยมันยังเวิร์กอยู่คือไหนๆเราจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบราคาใน Google ละเข้ามาในเว็บเราเนี่ยคือได้รถถูกและราคาดีแน่นอนคือเลือกแค่ Camry ก็พอเดี๋ยวเราจัดให้ไม่ต้องคิดอะไรมากขึ้นมาเลยนะคะโอเคเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องของ pitching เพราะว่าเห็นทีมนี้เขาไปแข่งประกวดเยอะนะเพื่อสตาร์ทอัพตรงไหนเนี่ยอยากแบบว่ารู้ว่า pitching ยังไงเดี๋ยวไว้ในเทปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณทีคุณแบงค์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Startupwit หลากหลายเรื่องราวของสตาร์ทอัพวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ประเทศเยอรมนีนะคะในเมืองฮันโนเวอร์วันนี้น้องหมีก็มีสตาร์ทอัพตัวหนึ่งจะมาแนะนำให้ฟังนะคะ Co-founders เนี่ยเป็นคนไนจีเรียแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพสายเลือดไนจีเรียนะคะซึ่งจริงตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน edtech ชั้นนำเลยของไนจีเรียเดี๋ยวจะเป็นใครเนี่ยเราไปพบพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในภาษาอังกฤษกันนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเพื่อนของน้องหมีเนี่ยเป็นชาวไนจีเรียซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าใจภาษาไทยได้นะคะก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังกันไว้ก่อนเนาะ Hello I would like you to introduce yourself a bit like what are you doing at the moment and also about your startup Okay my name is Dan Tala from Nigeria Jos Nigeria I'm a university lecturer with the University of Jos a researcher in
educational data mining, learning analytics, and stuff like that. And I'm also a co-founder of a startup, an edtech startup called Inside Africa, with our flagship product, StudyLab. We founded this company in 2014 with my good friend and business partner, Obi Brown, who's our CEO. Basically, what we're doing is how to help students in STEM-related disciplines, that's science, technology, engineering, and mathematics. STEM disciplines at secondary level, being able to cement their knowledge and improve their competency skills, preparatory to them going into the universities. So a lot of research has been put in, a lot of time, a lot of work, a lot of development, and obviously being a business, there's a lot of financial input and expected output into it. So basically that's a summary of what I've been doing for the past 3 years now, 4 years. So StudyLab is considered as an edtech or education technology. So what they do is that you can log on into the system. If you're a prospective STEM student in the future, or you're interested in science, technology, engineering, and mathematics, so you log into the system on the website that you provide, and then they find many questions. Yes, we run the curriculum that's general universal curriculum with particular emphasis on West African curriculum. So, but we have questions from London IGCSE, Olympiad questions, the local regional examination questions. Basically, StudyLab is not supposed to remove you or change the whole traditional classroom environment. We're just trying to employ problem-based learning pedagogy, which means you learn by repetitive solving of problems. So you solve problems more, then you learn the concepts and you cement the concepts. So if you're introduced to, say, for example, mechanics in physics, in your physics class, after the normal class, which probably lasts for an hour, you can now come to this website, studylabcentral.com, log in and see questions on mechanics, and you keep on trying to solve them. And each question has a video. So the video gives you rich immediate feedback. So if you don't understand how the answer is what it is, or you got it wrong and you want to know why you got it wrong, you can watch the video. And the video cements that knowledge and the knowledge of the concepts within you. It's had many initial successes and trials, and we've been iterating the process flow to suit immediate unique needs and perspectives, so that we're able to maximize the potential value that StudyLab can give to the STEM education generally. So when we talked about questions, because you mentioned about the student can go and do some, perform or have their work and working on questions, so many questions. So where did you get these questions from? You mentioned Olympiad question and London GCSE and also the stuff, but as far as I understand, it's not easy to Google and search for this question in particular. No, how did you get this question? It's not easy at all. We have a team, a hard-working team, I must say, very hard-working team. I'm quite impressed with the amount of hours they've put in, who search widely for questions and solve them themselves. They search widely for the questions, they solve them, and these are not just anybody picking any questions. These are really brilliant guys who are top academics themselves, and some are teachers in training, and generally surf the net and sometimes create word problems, create questions themselves that are unique to the African perspective. So it's actually, content development is actually quite a big aspect of work that we do at StudyLab, because not only do we have to find the questions, we have to vet the questions, they have to be solved, and we have to vet the solution of the questions so that we don't teach the wrong thing. So there's a lot of seasoned academics who are involved, a lot of brilliant guys, like I said, first-class graduates, brilliant members who put in a lot of hours, a lot of time and dedication into the work. So in total,
do you know like how many questions you've got in your system? Right now, for just physics and mathematics, we have upwards of 5,000 questions also, 5,000 videos of solutions of questions. We're currently working on chemistry, but like the content development is ongoing, it doesn't stop. So we get more questions, we just keep on adding to the pool. Get more questions, keep on adding to the pool. So before I left from Hanover here, we had about a little over 5,000 in physics and mathematics. I'm sure by the time I go back, it would have gone up a bit because it's an ongoing process. It's just we don't just stop because we've gotten what we feel is enough. We try to make it as robust and as comprehensive as possible. So we're frequently always searching for questions, for problems, that fit into the curriculum, problems that are practical, word problems that are practical, that can actually not just teach the concepts, but enable the students realize the practical need of that knowledge. Like how an engineer who wants to test for the stress of a bridge or build a bridge, we need to know stuff about expansion of solids and things like that. Okay, so let's move on. Okay, apart from question, so from what I heard, it seems like you need lots of budget in order to maintain this project. So where do you get budget from? Aren't you going to give me money? Do you look like I have money? I don't think so, but I'm just curious. Yeah, it's that's why I said the content development team and the programmers themselves, everybody puts in a lot of dedication because really, as a startup, we couldn't have what we're paying these guys probably is not commensurate to the amount of work they put in. So there's a lot of dedication because of people who believe in what we're doing and the need for why we're doing what we're doing. So we've had initial seed funding from a couple of from an angel investor initially. Then we sold some shares, and we have another set of investors who are on the board. We have philanthropists really who are on our board who give us money when we need the money. Once we're able to justify the need for the money to do this, they've not been difficult. They've not been withholding. They don't give us money to fly first class, but they give us money to do the job that needs to be done. So it's a unique perspective because we've really been blessed with having some well-dedicated people who believe in what we're doing. Yeah. So, because you mentioned earlier that you're at the top of the class, so you kind of, from the valedictorian side, you understand how it feels like to have education. Let's talk about education system in Nigeria. The reason you do this startup because it's really hard to get into university in Nigeria, correct? Yes, that's part of it. That's part of it. Part of it is it's hard to get into universities in STEM disciplines in Nigeria. And another part of it is we're having increasingly reducing enrollments in the sense that 10 years ago, if arbitrarily we say 100,000 students at the end of every year moving into university, 100,000 students moved into STEM disciplines. Recently, it's been dropping. It's going to be more like 40,000 now, or 30,000. And why? Because some don't do well when they go in. Some don't feel there's a need to go in. Some are just, what's the easiest way to get a degree? So there's more emphasis being placed on paper qualifications than really on understanding and knowing, right? And many of these students also who have gone through the system, who now graduate, are not really employable because the necessary or requisite skills that the industry requires are not being taught to them. And in fact, that's what's leading to our next stage of our research, which is ReSTEMit. And ReSTEMit is an acronym for Reforming STEM Education Through Information Technology and Partnerships. And that is actually moving the whole concept of Study Lab, the philosophy behind Study Lab, from the secondary education level to the tertiary education level. So we're able to get what needs to be taught properly in the universities to make
not only the graduates industry relevant, but to improve the pedagogy of the teachers themselves and the teaching methods. So, because in Thailand, in a comparative sense, I think this year entrance examination only 80,000 people attend entrance examination. Just to be compared, around like 10 years ago when I entranced the examination, roughly about 200,000 students. So we got less students who compete to become, one of the entrance examination into the university level. So that's another problem. But I believe since Nigeria has roughly about 200 million people in Nigeria. Yeah, about that. So how many people actually compete for exams, and then how many seats or spots they are available? Yes, I don't have the exact figures, but that's another very interesting thing. For the past 5 years, every year we have about 1.5 million students who are sitting or writing for the entrance examinations going to the universities. But we only have the universities, total number of universities in Nigeria can only take about 350,000. So you actually have, and you have, if about 1.5 million students write, for example, in 2015, only 300,000 get in. In 2016, you have 1.2 million who are in limbo, plus another 1.5 million. That gives you about 2.7 million thereabouts, and only 300,000 will get in. So it's you understand you understand the problem, the dilemma, and the issue with that is, out of that 300,000, if you want to be a country that moves from net imports to probably self-sustainable economies or net exports, you need to focus on innovation, focus on technology, manufacturing, and those are STEM-related disciplines. So you should expect a ratio between STEM and the other sciences, arts, or STEM and social sciences, arts, humanities. You should expect a ratio of about 60% of your students should be in STEM disciplines and 40%. It's the other way. It's almost upside down in Nigeria. You have more like 70 or 80% in non-STEM related disciplines and just about 20%. So most of the STEM disciplines are not fully utilized to capacity because you don't have as many people qualified who try to apply to go and study STEM disciplines. So it's a very funny situation, and it has far-reaching implications and impacts on the Nigerian society, especially going forward with the UN Sustainable Development Goals and stuff like that. Let's talk about business model. Yes. How it works, like who's going to pay for your startup? Okay, I'm not the business guy. I'm not the business guy in the team here, but I'll just try and shed little light. The model has to be. I don't believe there's a universally accepted model. I think the models usually need to be formulated based on your society, and so I'll talk about the Nigerian perspective. We have students who are in schools. We have students who are outside schools. Like I mentioned, about 1.2 million that end up, they've left the school system, but they haven't gotten into university. So that's another market on its own. And you have to identify each of all these. And you have students who are in government schools. So that's another market again. So you have students in government schools, students in private schools, and students outside schools. So there are three different markets that you need three different models for pricing and stuff like that. Over the past couple of years also, there's been a lot of foreign interests in startups in Nigeria. Quite a number of startups have gotten foreign aid, foreign investments, angel investments, running into thousands, sometimes maybe millions of US dollars. The World Bank and the Nigerian government have earmarked some funds for startups, of which Study Lab and Inside Africa happen to be a beneficiary of such, and it's roughly about 20,000 US dollars. That helps also. That helps also when the government realizes that they need to help people
finance and fund things that would impact well on the society. But it's just not any. It's quite a rigorous vetting process. So it's not just somebody who wakes up today and says he wants to start up a company that would sell air or oxygen or things like that. You have to actually, there has to be a theoretical concept and philosophy behind what you're doing. So it was quite a rigorous vetting process, lots of auditing. You can understand PricewaterhouseCoopers and the World Bank were involved. So there are opportunities for the funding. There are opportunities. But then you get your business model right and understand the markets that you're providing your service for and bill accordingly. It's another skill which I'm sure if my partner Obi was here, he would be able to talk a whole lot more on. Because he's been able to work some miracles, really. He's been able to work some miracles. So as far for the future of study labs, do you think within 5 years, maybe 5 to 10 years, do you think it will bring some benefits to your company? Because now you mentioned that you're still ongoing. Yes, yeah, we're still ongoing. There's a lot of potential. There's a lot of potential. It's attracting a lot of interest. It's the initial figures are quite encouraging. So yes, we do expect that not only would we make profits, but the service that we want to render to the Nigerian society the impact will be felt really, really strongly. Because as every startup, yes, every business, core business focus should be minimize costs, maximize profits, yes. But we're not into Study Lab just because of whatever money we think we can get out of it. We're more into Study Lab because of the service and the philosophy behind what we want to provide, right? So the focus is not on maximizing profits itself. The process, the philosophy is more on maximizing the impact of our output with as minimal cost as possible. Right. So that we're able to still make profit. Okay. So thank you very much for being here. Yeah. Give the nice interview. I hope within next few years we heard more of a study lab from Nigeria. No problem. It's been a pleasure. So you can just tell me who to send my bill to. All right. If let's say there are some people who listen to this podcast right now, if they want to search for Study Lab, can you mention about the website again? Where can they search? The website is www.studylabcentral. That's STUDYLAB Central, CENTRAL.com. StudyLabCentral.com. Okay. Thank you very much, Dan. We're on Facebook, Inside Africa. You can check us out on Facebook. Twitter @INS Africa. I think that's it. That's it. Thank you. Yeah. ค่ะทีนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องสตาร์ทอัพในไนจีเรียนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ยหลายๆคนฟังเสียงของคุณแดนเนี่ยอาจจะเบานิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเป็น edtech นะคะตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากจริงๆเป็นความคิดของคุณแดนเองเนี่ยที่อยากจะให้เด็กๆชาวไนจีเรียเนี่ยหนึ่งนะคะได้เข้ามาเรียนในวิชาที่เป็น STEM ก็คืออย่างที่คุยว่าเป็น Science Technology Engineering Mathematics มากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้กลับกันว่าแต่ก่อนคนอาจจะเรียนทางด้านสายวิทยาศาสตร์มากแต่ตอนนี้พอไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยกลับมีจำนวนน้อยลงจนคือในมุมมองเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่จบมาทางด้าน Computer Science นะคะเขาก็เลยคิดว่าจริงๆควรจะมีคนที่มาเรียนด้านวิทยาศาสตร์ในลักษณะที่เป็นที่ต้องการของประเทศเนี่ยมากกว่านี้นะคะแล้วการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยยากกว่าเมืองไทยมากนะเพราะว่ามีแค่1คนในทุกๆ5คนเท่านั้นเองที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยนะคะที่สามารถจะรองรับได้เพราะนั้นการแข่งขันค่อนข้างสูงเขาก็เลยจัดทำ study lab ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนคนไหนเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การเลคเชอร์ค่ะแต่เป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะก็คือเพื่อให้เข้าไปในมหาวิทยาลัยได้ก่อนแต่นี่มันก็เป็นวิธีการเรียนการสอนเนี่ยที่น้องหมีคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าหลายๆคนถ้าเราไปคุยพวกที่ entrance หรือ admission เข้าไปได้เนี่ยเขาต่างก็ต้องทำโจทย์มาไม่รู้เป็นกี่ร้อยข้อนะคะอย่างตัวน้องหมีเองตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ทำข้อสอบย้อนหลังไว้เป็น10 ปีนะคะซึ่ง study lab เนี่ยก็ใช้วิธีการนี้แหละโดยการ
ถ้าเกิดได้เข้าไปดูวิดีโอใน Study Lab นะคะก็จะเป็นลักษณะว่ามันจะเป็นคำถามและให้นักเรียนเนี่ยกดตอบในระบบนะพอตอบเนี่ยไม่ว่าจะถูกหรือผิดเนี่ยเราสามารถเลือกไปที่วิดีโอนะคะซึ่งวิดีโอเนี่ยจะไม่ได้มีหน้ามาพูดนะคะเราจะเห็นแต่มือเป็นมือที่เขียนวิธีทำอะค่ะเป็นลายมือล้วนๆเลยแต่ว่าอ่านค่อนข้างง่ายนะคะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะเรื่องสตาร์ทอัพในต่างประเทศเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องหมีจะเอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วคราวหน้าน้องหมีจะพาไปพบกับใครนะคะในรายการ Startupwit อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้น้องหมีต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ Hello, welcome to Startupwit. Today I'm with Lorenz Mösenlechner. Hello. Actually, I'm looking at the robot right now. So, can you tell me, Franca Amica, what is it? It is actually a robot. It's an industry robot. It has 7 axes and it has torque sensors in each axis. So it's a robot that is intended to be safe, to operate right next to humans. So basically not inside a cell like normal industry robots. And it's intended to be a tool for the industry to simplify a lot of tasks and to be really, really easy to program. So, okay, when you mention that robot that works along with human, which means that, okay, in normal industry, for example, like if you're going to build a car, then the robot will work on its own, right, without a human work alongside. So, Franca Amica will be something smaller, in smaller scale, isn't it? Yes, Franca Amica has a payload of 3 kilograms, so it can lift only lighter objects, but in a lot of areas that is sufficient. So Franca can work in a factory, for instance, right next to a human and support the human by, for instance, holding things or giving things to a human or doing a part of a more complicated task, something like that. So when you mention about complicated tasks, like for example, maybe the 3C market, like inserting PCI cards into a PC or RAM bars into a PC, or maybe screwing something, so basically drilling in screws, things like that. So actually, if I would like to buy Franca Amica, how much would it cost me? So the base version of the robot itself, including the controller, will be 10,000 euros. 10,000 euros? Yes. So since when did the company launch? We exist now for, I think, around 3 years. How many Franca Amica that the company has been sold? So we start shipping our robots in summer of this year. So the first robot will probably go out in July or August. In 2017. So the first batch of Franca Amica. Yes. So who's actually the founders of the company? The founder of the company is a professor here from Hanover called Sami Haradin. He founded the company. He had the idea. He got the funding and so on, so it's his company. So it's based in Hanover, Germany? Actually not. We are actually based in Munich. Okay, but the professors from Hanover was the founders. Yes. So do you think a main customer, are they going to be like a normal household or something else? Are you your target customer? So our target customer is definitely the industry. So there is a lot of interest also by a lot of German companies, all kinds of different sizes, so medium-sized companies, smaller companies, but also big companies. So there is a lot of interest in Franca, and our main market or our main customers, at least at the beginning, will definitely be the industry. Okay, well thank you very much for interview. You're Hope to welcome. see you soon. All right, thank you.